Бүгүн биһиэхэ Тааттаҕа эмиэ биир үөрүүлээх күн. Бары билэрбит курдук, ол курдук быйыл биһиги Улуу Алампабыт 135 үбүлүөйдээх ыла эһиги үөрэммит кынат көтүппүт оскуолаҕыт быйылгы үбүлүөйдээх 100 ыла уоннаттан Кэскил хаһыат 15 этэһии үбүлүөйдээх ыла уоннаттан бу эһиги оҕо ааскытыгар сахалыы урукка бичиккэ тылга-өскө үөрэммит аҕыт кыраһаҕыт 35 сыллаах үбүлүөйдээх күнүн уонна онно анаан таһаарыллыбыт бу дьэ эһиги убаастыыр учууталгыт таһаарбыт кинигэтин биһирэмигэр муһуннубут. Биһиги бу библиотека үлэһиттэрэ куруук күрэхпитигэр, быарбытыгар чугастык тутан хас биирдии кинигэни ааҕааччыларбытыгар, дьоммутугар-сэргэбитигэр үөрэ-көтө биһирэмнээн тиэрдэбит. Биһиги бүгүн манна дьэ куйаар ситимин нөҥүө ыраахтан, чугастан муһуннубут. Уоннаттан үрдээх үчүгэй сылаас, истиҥ эйгэ үөскээн кэпсэтии буолуоҕа диэн эрэнэн туран мин библиотека үлэһитэ Светлана Семеновна бүгүҥҥү тэрээһини саҕалыырбын көҥүллээн. Дьэ, оҕо аһаас диэн хас биирдии киһиэхэ Хаамай оттон киһи манньыйа, сылаастык истиҥник саныыр кэмэ буоллаҕа дии. Эһиги оҕо аһааскы бүтүннүү бу Алампа атынан бастакы оскуоланы кытта ыкса сибээстээх. Уоннаттан бүгүн биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар биһиги ытыктабыллаах учууталларбыт, эһигини кытта алтыспыт тэрилтэлэрбит. Онон бука баргытыгар өссө төгүл кинигэбит биһирэминэн эҕэрдэ. Уоннаттан дьэ бу кинигэ историятын, биһиги ытыктабыллаах учууталбыт Мария Николаевна олус үлэһит, бары билэбит. Кини хайдах курдук эһигини ийэлии истиҥник сыһыаннаһан хас биирдиигитигэр мин бэйэм да өҕөбүн. Оччолорго бэйэм оҕом кыттар кэмигэр наар суох буолан биэрэр этим. Ытыы-ытыы хаалан баран иһин кыттыбыт, син туохха эрэ миэстэлэспит буолар этэ. Ол курдук хас биирдии оҕо Мария Николаевна бэйэтин сүрэҕин сылааһын биэрэн, өйүн-санаатын бүтүннүү биэрэн оҕону үлэлэтэ үөрэтэн, бу биһиги оҕолорбут күн бүгүн бу кинигэҕэ киирбит оҕолору көрдөххө киһи киэн туттар. Чахчы даҕаны биһи оҕолорбут сахалыы тыҥҥа иитиллибиттэрэ. Бу тыыннаах туоһута бу баар эбит диэн мин олох бигэтик эрэнним уонна наһаа үөрдүм. Оҕолору кытта кэпсэтэн билсибиттэр, оҕолор этэллэр, биһиги оҕолорбутун билигин сахалыы үөрэтэбит дииллэр. Мин ону истэммин олуһун үөрдүм. Ол аата бу биһиги Мария Николаевна тыын укпута билиҥҥи дылы бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ турар эбит. Онон дьэ тылы биэрэбин биһиги туттабыллаах учууталбытыгар Мария Николаевнаҕа. Дьэ Мария Николаевна бу кинигэ оҥоһуутугар хайдах туох анааттан урукку инники кинигэлэрин да бааллар, ону алҕаан хайдах туох дьэ барбытын, дьэбиэн санааҕын биһигини кытта, оҕолорбун кытта үллэстэргэ көрдөһөбүт. Саха народнай поэта Семен Данилов төрөөбүт тыл диэн хоһоонугар олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ. Кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ диэн сүрдээх наһаа үчүгэйдик бэргэнник эппитэ. Бу бэргэн ити хайа киһи сүрэҕин сүргэтин көтөхпөтөҕө буолуой? Мин эмиэ ол курдук бу манна бу тылы аргыс аргыс оҥосто ахсыспат аргыс оҥостоммун, төрөөбүт тылбын өрө тутаммын бу оскуолаҕа 42 сылга үлэлээтим. Ол тухары бу оҕолорго ийэ тыл илгэтин иҥэрээри, уу сахалыы сааһылаан саҥаралларын ситиһээри, толкуйдуур дьоҕурдарын сайыннараарыбын, айар хабааннаах эдэр көспөдьүөннэр куостарын тэрийэн үлэлэппитим. Аан бастаан 1972 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэрбин кытта тус хоту Муома орто оскуолатыгар анаабыттара. Бу оскуолаҕа үлэлии үлэлии сырыттахпына, дириэктэр Егор Егорович Соркомов ыҥыран ылбыта. Туохха ыҥырдаҕай диэн мин оттон сэрэхэчийэ-эрэхэчийэ аргыый аҕай киирэн кэллим. Онуоха кини бэлэм буол хаһыаты уунна уонна эттэ: «Дьэ бу дойду сиригэр маннык эдэр кэрэспэдьиэннэр куостарын тэрийэн эрэллэр эбит. Дьэ Таатта киһи манан толкуйдаа эрэ» диэтэ. Мин оттон тахсан баран отто көрдүм, көрөн баран сирдьит саҥа тэриллибит эбит. Инньэ гынан бу орто сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрин ону бэрт түргэнник уһаппакка-ыҥырпакка сүүмэрдии охсоммут, сүбэлэһэн Малтараһа диэн ааттаах эдэр кэспэдиэннэр куостарын тэрийдилэр. Онтон ока үрдүкү кылаастан арай биир кыыс эрдэ кулуһун курдук көнүҥ уохтаах, чоҕулуччу көрбөх харахтаах, сытыы-хотуу чобуо баайа кыыс эттэ: «Мария Николаевна, эн куруук тэриэлиһигин дии, миигин баһаалыстыгыаҥ уонна дьүөгэлэрбит» диэтэ. Ону гэр ылан буоллаҕа дии диэтим. Дьэ бу кыыс буоллаҕына боруоста сонуннары сойуппакка дьэ суруйан сурулатан аҕалан миэхэ худуонньар, хаһыаттарга ыытабыт, инники уоттарга уонна бэлэм буолга. Аны ол сиргэ тетрадь муҥунан хоһоон оҕотун аҕала. Дьэ бу кыыс кэлин бэйэтэ сиппит-хоппут улахан учуутал, эдэр көрсөгөннөр постарын эмиэ тэрийэн үлэлэттэр. Аны Россия суруналыыстарын чилиэнэ, суруналыыстарын союһун чилиэнэ. Ону сэргэ кини бу Мэҥэ Хаҥалас Таммахтар диэн улахан литературнай түмсүүлэрин салайааччыта Августина Хабарова буолар. Уопсайынан бу дойдуну Муоманы наһаа сөбүлээбитим. Ол гынан баран оттон дойдах сылҕаны дьоммун-сэргэбин ахтарым бэрт буолан, 2 сыл үлэлээт төттөрү кэлбитим. Ол кэлэн баран дьэ бу Харбалаахха эмиэ 10 оскуолатыгар 10 сыл устата Харбалаах күннүгэ диэн куруһуогу тэрийбитим. Онтон эмиэ 10 сыл үлэлээн бараммын аны үһүс сирбэр дьэ бу бэйэм төрөөбүт оскуолабар кэлбитим. Манна кэлэн баран эмиэ ол бастакы саҕалаабыт Кыраһа маатынан ити Кыраһа диэн ааттаан эмиэ эдэр көрсөдьүөннэр куостан тэрийбитим. Манна орулуур 30 сыл устата үчүгэй баҕайытык оттон үлэлээбитим. Онно буолланыттан элбэх материал бөҕө мунньуллубута, оҕолор айымньылара да уонна хаһыакка суруйуулара. Ону толкуйдаан баран мин эттим. Мин бу үлүгэрдээх оттон астыр бөҕө мунньулунна. Уонна бу оскуола оччоттон баччаҕа диэри оскуола оҕолорун туһунан туох даҕаны уһуллубатах эбит ээ диэн. Эгэ ол куруһуок туһунан буолуо дуо диэн мин түбэһэн аахпатаҕым. Онтон толкуйдаан баран оттон бу киһиэхэ бу туруу дойдуга төрөөбүт киһиэхэ орто күлүмнэс оҕо сааһыттан уонна оскуолатааҕы сыллартан ураты күндү туох баар буолуой? Уонна онно умнуллубат араас түгэннэр, аны оҕолор ситиһиилэрэ ол барыта сииккэ симэлийэн сүтэн хаалар. Дьэ ол иһин мин бастакы сыал туруордум. Бу сыалбын бу буолар оҕолорбор бу оҕолорбун үйэтитэн туох кинигэ өйдөбүнньүк кинигэ пааматынньык туруордум диэн. Онон кинилэр оттон бу сурукка тиһиллэн хааллахтара дии оҕо саас кинилэргэ оҕо саастан бэрэссээт. Иккиһинэн буолан биһи оскуолабыт бу 120 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйэ буолаары турар этэ. Онно эмиэ тугунан эрэ көмөлөспүт киһи диэн төһөлөөх элбэх быһыы-майгы буолбута буолуой. Ол туһунан холобура эмиэ тугу эрэ оттон сэмсэ матырыйаал быһыытынан чинчийэр үлэ буолар. Үсүһүнэн буоллаҕына, Улуу Лампа 100 сааһын туолуоҕуттан биһиэхэ күүскэ үлэ барар. Ону кыраһаларым көрөр харахтарым, сүүрэр атахтарым буолаллар. Онон биһиги тыл дьоһун үлэбит эмиэ манна хайаан даҕаны сырдатыллан, суруллубут суруллубат сурукка тиһиллэн хаалыахтаах диэн. Үчүгэй сыл тутан дьэ хаһыат ээ суоҕа кинигэ суруйарга былааннанным. Онтон манна буола холбун биһиги аҥардас бу оҕолор үлэлэринэн буолбакка, оччолорго буол оттон мин түөрт дириэктэр кэмигэр үлэлээбитим. Онно буолбут быһыыны-майгыны барытын түмэн, эмиэ ол онну барытын суруйан интириэһинэй буоллун диэн. Ону оттон кинигибит син хоп курдук таҥыллан таҕыста. Аны була манна даҕатан эттэххэ, 2001 сыллаахха Дьохсоҕон урукку баһылыга Михаил Лукич Архипов саамай бутум Алампаны наһаа үчүгэйдик үөдэппит, чинчийбит, үчүгэй үөрэнээччигэ Алампа аатын нам стипендия олохтообута. Оннук ол оннук тугу стипендияны ылар чиэскэ Маша Федорова тиксибитэ. Дьонтон кэлин бу кыраһалартан уопсайа 16 үөрэнээччи стипендияҕа тиксэн тиксэр дьолго дьолгут ылар чиэскэ тиксибит. Онну боллоттон ардах туругунан эрэ буолбакка, өссө кинини тугунан этэй, кини дэгиттэр хайдыылаах уонна араас сатабылы, үөрүйэҕи иҥэрэр сыалтан биһиги араас тэрилтэлэри кытта алтыһан үлэлээбиппит. Ону бастакытынан биллэн турар биһиги бэлэм буол хаһыакка тирэҕирэн тэрилиннэхпит дии. Ол иһин ол Бэлэм буол кэскил хаһыаттарын буолаллар. Ону бу манна кинилэри мин оҥорбут бу үлэһит эрэ буолбакка мин кинилэри чугас аймахтарым курдук ылыммытым. Инньэ гынан боруоста нэммитин билсэн, наһаа сирдик таһаарыылаахтык үлэлээбиппит. Уонна биһиги кыһалҕабытын кинилэр толуйбуттара ититэ онтон манна биир ыстатыйаны ааҕан иһитиннэрдим. Биһи оччолорго оскуолабыт суох буолан тоҕус сиринэн сылдьан үөрэнэр этибит. Наар оҕолуун улаханныын бары кыһалҕабыт оскуола, хаһан саҥа оскуола тутуллуой диэн. Бары үчүгэй оҕолорго. Хаһыаттартан аахтахха, билигин сир-дойду аайы оҕолор киэҥ-куоҥ, ыраас оскуолаларга үөрэнэллэр. Кэнники сылларга таас оскуолалар үлэҕэ кииртэлээн эрэллэр, оттон биһиэхэ сүүрбүтүгэр эрэ үчүгэй оскуолаҕа үөрэнэбит. Дьиҥнээх олоххо тугу сууллан хаалыах айылаах эргэ оскуолабыт тирээбиллээх турбуттар ааста. Саҥа оскуоланы тутуу туһунан боппуруос өссө 1995 сыллаахха көтөҕүллүбүтэ. Дьэ, ол кэнниттэн араас көрсүһүүлэргэ көрүллэр да, кэскиллээх үлэ ыытылла илик. Былырыын оскуолабыт эбиитин аны тэллэйгэ ыстаран, оройуон салалтата хас да эргэ дьиэни биэрэн абыраабыта. Инньэ гынан тоҕус куорпуһунан тарҕанан үөрэнэбит, учууталларбыт эрэйдээхтэр муннаабакка эттэххэ, аҕылаан аҕай кэлэллэр. Ол да абыраллаах дьиэлэрбит эргэ баҕайылар оскуола ирдэбилигэр эппиэттээбэттэр, арыый үчүгэйбит диэн урукку пионердар дьиэлэрэ. Бу дьиэни 1936 сыллаахха Бартыһаан Дьөгүөрэп туттарбыт. Манна биһиги эбэлэрбит, эһэлэрбит үөрэммиттэр. Кыһын оскуолаларга сүрдээх тымныы буолар, учууталлар, үөрэнээччилэр тымныйан ыалдьар түгэннэрин үрдээтэ диэн бу күн быһа тардым дьыбардааһаахтым. Манна 25 оҕо илии баттаан ыыппыт 1990 сыллаахха тохсунньу 12 күнүгэр. Дьэ бу кэнниттэн оруобуна утаакы буолбата, кэскил хаһыаттан Таисия Алексеева таҕыста. Ол тахсан барыста кини бу оччолорго бу райсоветка, райкомҥа сылдьан кэпсэтэлээтэ. Оннуттан эмиэ барда дии. Онтон кини кэлеки умнуллубут тыл оскуола диэн улахан баҕайы биир балаһа статья таҕыста. Онно барытын илдьиритэн наһаа үчүгэйдик кини сылдьыбыт, саас-сааһынан ууран биэрбит. Дьэ ити кэнниттэн ити арбалет оскуола тутуллар, онтон ити улахан сайылыкка баар оскуола тутуллар. Онон биһиги бу ити улахан таас оскуола тутулларга кыры оҕус хамсааһына бу оҕолор оҥорбуттара диэтэхпинэ сыыспатын буолуо. Ону таһынан өссө бу Артек лааҕырга, Океан Орленок лааҕырга, оттон уонна бу куорат лааҕырдарга этэ да барбаккын, элбэх күрэстэр Оччолорго оскуола суох буолан байбыт Ууга арахсан хаалла дьэ эһиэхэ иһиллэр да? Арахсан хаалла Байбыт Аҕыста манна куорат диэки Тарабыт оннуттан манна саамай тохторуппут кинилэр эмиэ наһаа Кэллэ кэллэ. Эн мин дэһэн үлэлиир буоламмыт кирбинин муос кыттыгастарым диэн ааттыыбын. Ол муос кыттыгастарым оттон мин бу төрөппүттэри кытта үлэ ордук онно элбэхтик ыытыллыбыта. Ону арааһынай күрэстэр игиннэр чэ ол онно буолбута. Төрөппүттүүнэн буоллаҕына биһиги Хотугу Сулус академияны кытта. Манна оттон аан дойду улаҕатынан сылдьан төһөлөөх элбэх оҕо билиини-көрүүнү ылбыта иҥэриммитэ буолуой уонна саҥарар-иҥэрэр дьоҕурга эмиэ үөрэннэхтэрэ, уһуйулуннахтара диэн. Онтон ону таһынан өссө манна ким режиссер Светлана Элякова тахсан Кыраһа бөлөх туһунан кини оҕо саас махтала, таптала эйиэхэ ананным диэн ааттаах холобура киинэ оҥорбута. Ону таһынан холобур бу Хадаайытаа музейы кытта Таатта телестудияны кытта Таатта хаһыаты кытта Найман Петрович, Анастасия Моркоева саҕаттан быһа өссө ситимнээх үлэни ыыппыппыт. Онтон бу үлэлэргэ мин наар үксүн төрөппүттэри туох кытта бииргэ ыытааччыбын. Ол төрөппүттэрим буоллартан бу уратыта диэн. Холобура, икки биир ыалтан иккилии үстүү